Hello guys. Happy Sunday guys. Happy Sunday. Naata diri guys, nilakad diri guys kay manimba na sadtad guys. Manimba ta. Happy Sunday ninyo lang lahat guys. Happy Sunday. Happy Sunday sa lahat guys. Manimba tayo guys. Dahil ito lang binigay sa akin ng Panginoon guys. Na every weekend, every Sunday magsisimba. Magsisimba tayo guys, magsisimba. Magsisimba tayo guys, magsisimba. Magsimba tayo guys. Magsisimba tayo guys, punta tayo sa simbahan. Magsimba tayo guys. Thank you so much na hindi na mainit. Dali ma'am, kisama wala dili sa manimba? Dili, ambot. Thank you so much guys.